fişini boşaltıyoruz. Fişini çekiyoruz. Fişini çektikten sonra karşı tarafta eğer derin dondurucuysa, buzlanma varsa buzlanmanın çözülmesini bekliyoruz. Hiçbir şekilde bıçak darbesiyle buzdolabımıza zarar vermiyoruz. Eridikten sonra temizliyoruz ve karşı kısımda şu şekilde bir oluk vardır. Bu oluğun içine koyduğumuz işte sebzelerden, meyvelerden düşen yaprak parça, mesela maydanoz kabuğu gibi parçalar bu şekilde şu oluk kanala düşüyorsa buzdolabımızın içine geri su veriyor. Onu temizlemek için örgü şişiyle içine doğru, ileri doğru itiyoruz ve o kanalı temizliyoruz. Temizledikten sonra dolabımızı normal bir bakım yapıyoruz, siliyoruz, temizliyoruz ve fişini takıyoruz. Tek kapılı dolabımızda yine aynı şekilde. Normalde bizim müşteriye tavsiye ettiğimiz şey hiçbir şekilde eritme düğmesine basmadan fişini çekmektir. Çünkü eritme düğmesi ne kadar çok kullanırsak o kadar çabuk buzdolabımızın termostatına arıza verir. O yüzden fişten çekmemiz gerekiyor. Buzdolabımızı fişten çektikten sonra yine söylediğim gibi hiçbir şekilde bıçak darbesiyle buzdolabımızın içini temizlemiyoruz. Bıçak vurmuyoruz. Vurduğumuz zaman karşı taraftaki buzluğu deliyoruz. Eridikten sonra buzdolabımız tekrardan siliyoruz, temizliyoruz. Lastiklerimizi sıcak suyla, yani sıcak suya batırılmış bezle siliyoruz ve içindeki mıknatısları yumuşatıyoruz. Yumuşattıktan sonra dolabımızı yerleştirip tekrar fişini takıp çalıştırıyoruz. Çift kapılı dolaplarda yaz ayarı ve kış ayarı vardır. Tek kapılı cihazlarda olduğu gibi. Eğer yaz konumundaysak, yazın kullanıyorsak, yaz konumu için genelde 2,5 ve 3 tavsiye ediyoruz. Eğer ki içine koyduğumuz ürünler beslemiyorsa, yetmiyorsa o zaman 4'e çıkartmamız lazım. Bunu 3'e veya 4'e aldığımız zaman cihazımıza herhangi bir arıza vermez. Tek kapılı buzdolaplarımızda yine aynı şekilde eğer yazın kullanıyorsak 3 ve 4'te kullanmamız lazım. Kış günü kullanıyorsak en minimum 1'de kullanmamız gerekiyor. Çok fazla yükseltmenin bir anlamı yok zaten.